Profisaun manorin hanesan vokasaun ida, tanba sira dedika sira-nia an tomak atu hanorin no fahe esperiénsia ne'ebé sira iha ba ema hirak ne'ebé presiza. Maske difisil atu transforma ema ida ba koñese nia an loloos iha mundu edukasaun nian, maibé sira nafatin esforsu an hodi bele atinje objetivu. Manorin mós iha responsabilidade boot atu hanorin, fó solusaun, fó valór, no mós fó avaliasaun ba estudante sira. Tanba ne'e manorin nia knaar importante tebes iha prosesu atu oinsá forma ema sai ema loloos iha sosiedade no mós iha nasaun. Amália Rodrigues Ximenes hanesan profesora kontratadu ne'ebé hanorin iha ensinu báziku terseiru siklu no ensinu sekundáriu iha Heróis da Pátria Becora, sente triste tebes tanba Ministériu Edukasaun hapara sira-nia kontratu la ho justu, no nia konsidera kontra lei ne'ebé iha. Entaun, família ninian ha'u sente difisil tebes, tanba Ministra Edukasaun hapara ona ami-nia kontratu, i ha'u mak sai aman no mós sai inan ba ha'u-nia oan na'in-neen. I depois, hodi osan profesores ninian ne'e mak bele responde ha'u-nia oan sira-nia nesesidade, i selu sira-nia eskola to'o universidade. Maibé agora ministra nia desizaun de hapara ona ami-nia kontratu ida-ne'e, ha'u sente triste tebes, tanba ha'u-nia oan sira sei presiza ha'u-nia tulun atu selu sira-nia eskola, hodi nune'e sira bele akaba iha sira-nia universidade ne'e. Maibé nia la kontinua ona ami-nia vestimentu ida-ne'e, entaun ha'u-nia oan sira mós difisil tebes hasoru situasaun ida-ne'e. Tanba hodi osan ida-ne'e mak selu ha'u-nia oan sira, eduka sira bele kontinua iha universidade. La kontinua kontratu ida-ne'e, ha'u sente katak moris ne'e difisil tebetebes. Ha'u lori saida mak atu selu ha'u-nia oan sira-nia eskola ida-ne'e mak ha'u la hatene. Maibé ha'u nu'udar hanesan inan, i hanesan mós aman, bele buka meius oinsá para hakarak sira-nia eskola ne'e ba oin. Lakohi para iha dalan klaran. Maske hasoru difikuldade ne'ebé boot tebetebes, parese ke ha'u tenke ser debe hodi nune'e selu ha'u-nia oan eskola. Buat debe ida-ne'e atu selu oan sira-nia eskola, ha'u la sente moe, la sente ta'uk. Tanba ida-ne'e nesesidade mak presiza. Hodi nune'e bele sustenta ha'u-nia oan sira atu bele akaba sira-nia estudu iha universidade. Ha'u lakohi to'o de'it iha ensinu sekundária para de'it, labele. Tanba ha'u inan maibé ha'u sei iha nafatin ba sira. Hodi nune'e labele halo sira triste, tanba sira sente katak sira-nia aman mate ona, hela inan ha'u mesak, maibé ha'u sei forsa nafatin ba sira, fó korajen nafatin ba sira, hodi buka meius oinsá para bele responde sira, sira mós bele sente hanesan mós ema seluk ne'ebé inan-aman ne'e. Amália Rodrigues iha oan na'in-neen, feto tolu no mane tolu. Oan na'in-tolu iha ensinu superiór, na'in-rua iha ensinu sekundáriu, no ida seluk iha ensinu báziku. Bainhira nia kaben husik hela mundu iha tinan 2021, Amália hanesan inan no sai mós hanesan aman, atu bele sai mahon ba nia oan sira hodi sustenta sira. Durante ne'e Amália hahú hanorin ho servisu voluntáriu, ne'ebé hahú husi tinan 2012, to'o hetan kontratu husi governu anteriór iha tinan 2023. Maibé, agora labele kontinua hanorin, tanba Ministériu Edukasaun la estende sira-nia kontratu. Tanba ne'e difisil tebes atu bele sustenta nesesidade família nian. Ha'u sente todan tebetebes. Todan tebetebes tanba bainhira kuandu ha'u rona dehan Ministériu Edukasaun hapara ami-nia kontratu ida-ne'e, impaktu tebes ba ami-nia moris. Liuliu ba ha'u-nia, ha'u pesoál, ba ha'u-nia oan na'in-neen tebes. Ida-ne'e presiza tebes osan hodi sustenta sira-nia moris i nune'e mós responde sira-nia estudu ida-ne'e bele akaba to'o fin. Maibé to'o dalan klaran de'it, ministériu hapara ona ha'u-nia kontratu hanesan ne'e. Ha'u sente triste tebes i ha'u-nia oan sira mós sente triste tanba inan ida ne'ebé atu responde sira ne'e la iha ona investimentu atu kontinua sira-nia estudu ne'e ba oin. Ha'u-nia mensajen ba ministériu kompetente, hakarak de'it dehan katak, favór ida, keta hapara ami-nia kontratu. I lei ne'e mós bele prevene hela ami kontratu profesores kontratadu 2023, iha artigu 31 de maio 2023, artigu 11, prevene hela ami kontratu hotu-hotu bele tama iha ingresu espesiál. Maibé husi Ministériu Edukasaun viola tiha ona dekretu-lei ne'e, ne'ebé vigora, ne'ebé ami husu ba Ministra Edukasaun, hanoin didi'ak maka hapara ami. Lori iha 2012 to'o 2023 maka foin rekoñese husi governu anteriór asina kontratu. Asina kontratu ida-ne'e. Maibé antes ne'e ne'e ha'u voluntáriu tinan 10 nia laran ona. Maibé eskola às vezes fó de'it osan transporte ninian hodi aguenta hanorin nafatin. Tanba ami hadomi tebes ami-nia rain ida-ne'e, hadomi tebes ami-nia nasaun ida-ne'e. Maske ami iha matenek, maibé ami la tuur nonook, ami la rai ba ami-nia an de'it, ami tenke ser fahe ba ami-nia estudante sira. Ami dezenvolve ami-nia matenek tuir área edukasaun ne'ebé ami estuda ona. Ne'ebé ami hakarak fahe ba timoroan ne'ebé presiza ami-nia tulun, presiza ami-nia matenek. Ida-ne'e mak ami-nia komitmentu hamriik metin firme nafatin, aplika nafatin ami-nia matenek ba estudante sira. Ida-ne'e mak to'o agora ministra la rekoñese fali ami, hakarak hapara fila fali ami. Entaun ida-ne'e impaktu boot tebes ba estudante sira ne'ebé agora abandona hela. Iha prosesu luta ba ukun rasik an, Amália Rodrigues mós hanesan mate restu husi masakre Santa Cruz. Liu tiha akontesimentu refere, Amália kontinua nia luta ba ukun rasik an. No iha tinan 1999, Amália servisu ona nu'udar funsionáriu Nasoins Unidas nian, to'o tinan 2010. Amália deside hodi para no hili profisaun nu'udar manorin-na'in, ho razaun nia bele pasa tempu barak liu hamutuk ho família. Ne'e sobrevivente 12 de Novembro, masakre 12 de Novembro, mate restu mak ha'u. 91, ha'u luta, ha'u kontribui ona ha'u-nia luta ne'e ba nasaun Timor-Leste ida-ne'e hodi ukun an. Ukun an. Tanba ha'u hadomi ha'u-nia nasaun ida-ne'e, ha'u hadomi tebes. Hodi nune'e ha'u-nia matenek ida-ne'e mós, ha'u kontribui duni ba nasaun ida-ne'e voluntariamente. Maske ha'u-nia luta naruk tebetebes to'o hetan ukun an, maibé ha'u voluntáriu nafatin, hodi nune'e fahe ha'u-nia matenek ba ha'u-nia timoroan maluk ne'ebé presiza ha'u-nia tulun. Maibé to'o ikus, ha'u hato'o tiha ona ha'u-nia matenek ida-ne'e liuhusi área ne'ebé ha'u foti, ministra la rekoñese fila fali ha'u-nia luta ida-ne'e. Ami-nia luta, ami la'ós ha'u mesak. Ami sira profesores kontratadu 2023 ida-ne'e ne'e, la'ós ha'u mesak mak sobrevivente. Maibé barak mak iha sobrevivente mós. Mateus Mendonça, oan daruak husi Amália Rodrigues, sente triste tebes tanba hafoin sira-nia aman husik hela sira durante ne'e, Amália Rodrigues sai inan no mós hanesan aman hodi tau matan ba sira. Maibé ho desizaun husi governu hodi termina sira-nia kontratu servisu nian, Mateus rekoñese ida-ne'e sei fó impaktu ba Mateus ho nia maun-alin sira-nia estudu. Sente triste, tanba wainhira rona dehan kontratu mãe sira-nian ne'e la estende tanba durante ne'e pai la iha, pai la iha, entaun mãe mak sai hanesan aman no inan mai ami no haree ami, sustenta ami, ami-nia nesesidade eskola, nesesidade uma nian. Ho kontratu ida ne'ebé ke para, ami sente ami ba oin atu eskola ba oin ne'e la hatene loos atu oinsá ne'e ami la hatene. Desizaun husi Ministériu Edukasaun ne'e halo profesores barak mak sente triste, liuliu Amália Rodrigues, tanba la iha ona esperansa atu bele sustenta nesesidade família nian no mós sira-nia oan sira-nia eskola. Tanba durante nia kaben husik hela nia oan na'in-neen iha mundu, Amália sempre esforsu an servisu mudan manorin atu nia oan sira labele lakon esperansa maske sira-nia aman mate ona.